Bienvenue. Abonnez-vous et partagez aussi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Jama, hannde kadi Actubuzz 224 no addani on ɗo nouvelle. Haray non ko honno woni on nouvelle? Ɓee ɗo so yii ɓe, min présentata on ɓe, hiɗon anndi ko kamɓe woni hombo. Mais avant meɗen haalude ko min faalaa yewtude kon e maɓɓe, retrouvez-nous après la publicité. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko seeɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a kontaaka e. Haray hannde hiɗe wondi e ɓee neeniraaɓe men ɗo, patiraaɓe woɓɓe, jaajiraaɓe woɓɓe, maaketeeɓe Neenan Galleya Ba. Haray ɓe fow, en fow hiɗen anndi ɓe ka siniman, ka pese Lagine, annduɗen ɓe. Haray no hiɗon anndi duuɓi maɓɓe ɗin toowi. Anndunooɗo ɓe avant e anndunooɗo ɓe jooni, on taway différent buy waɗi. Kono Neenan Galleya hannde hannde, buy no duwaa ƴettude exemple e mon. Kono no wawɗon ɗoo nii, buy kadi yiɗaa ƴettude exemple e mon. Ko sabu non honɗum? Tagaaɗo o luttataa ka o fuɗɗii. Hannde hannde anndunooɗo on avant e jooni, taway différent waɗi. Hannde hannde so on tintike, on ndaarike, on ndaaritike, on calculi avant no wawɗo non non e jooni, on taway y a beaucoup de différent. Haray Neenan Galleya ɗon duwa wattande yila. On nawi, no woodi piiji goo ɗi mokoba, ɗi mokoba duwaaka waɗde. Hannde hannde no wawɗon ɗoo nii e piiji ɗi wonɗo waɗde ɗin, hay gooto yiɗaa yiide neene mum no waɗa ɗi piiji. Gooto kadi yiɗaa yiide patiraawo mum no waɗa ɗi piiji. Gooto kadi yiɗaa yiide jaajiraawo mum no waɗa piiji ɗi wonɗo waɗde ɗin. Aduna ɗoo, kala ka yiiɗon ko haa seeɗa. Hannde hannde, piiji buy hiɗon duwa accitude. Hannde hannde, kala ka yimetee, kala ka ametee, kala ka musique watta, ka TikTok, hiɗon makiyo, hiɗo watti hoore mon jiwun mineerun. Te hannde hannde, duuɓi mon ɗin toowi. Hiɗon duwa wattande yila, annditon. Hannde hannde, ko ko feƴƴi kon ɓuri on ɗuuɗande ko heddii kon. Annditon hannde hannde kadi, buy no duwa ƴettude exemple e mon, kono ko si tawi ɓe ndaari, tawi hiɗo waɗde ka moƴƴi. Vraiment, Neenan Galleya, menen Actubuzz 224, ko jouwayno ɗon kon no wela men. Kono on faalaama sanjude comportement mon, o watton hoore mon paykun. Hannde hannde tagaaɗo no wuuri, o anndaa ko honde tuma o maayata. Waɗee image ji moƴƴi, waɗon vidéo ji moƴƴi. Annditon ñannde goo, ɓay pelletti ko maa waɗa. Si feƴƴoyi ɓaawo mon, ko ɗum ɗon jamaa on ndaarta, ko ɗum ɗon jamaa on sifoto. Hannde hannde on wonii patiraaɓe ka siniman Lagine. Haray wattane yila moƴƴa Neenan Galleya, partage o vidéo.